Hola amigos, pues como podrán ver les estoy intentando mostrar toda la cianobacteria que hay en mi tanque. Es un tanque repleto de corales. Chequen, ojalá se vea, No, sí se ve muy clara. Llevo meses intentando combatir la cianobacteria, como ustedes sabrán. Puede salir por diferentes causas, como es exceso de nutrientes, fosfatos, nitratos, silicatos. La cianobacteria no es como tal un alga, es una bacteria como su nombre lo dice. Y me decidí a utilizar el siguiente producto. Un momento, se los muestro. Este producto, Raid Slim. Las instrucciones solamente dicen que hay que agregar una dosis de la cucharita que trae una cucharita. ¿Ya la vieron? Que es muy pequeña y creo que no enfoca bien. Y este es el polvito. Solamente dice que hay que agregar una dosis por cada 15 galones y repetir 48 horas. Pues fue lo que hice. Retiré el carbón activo para evitar que lo vaya a absorber el medicamento y apagué el skimmer porque se vuelve loco y si está sucio va a sacar toda la mugre. Al contrario, no hay problema. Se va a empezar a alocar y va a empezar a sacar toda la espuma. Pero yo como lo tengo un poco sucio, chequen, mejor lo apagué. Ahorita limpio la copa y lo prendo para que no, de hecho no lo voy a hacer. Voy a dejar toda la noche que actúe el medicamento. Y mañana en la mañana voy a ingresar el carbón activo. Y voy a prender el skimmer y ver los resultados. Pues esperemos que todo esté bien. Les muestro el antes. Demasiada cianobacteria. Chequen nada más. Vean nada más. Vean por aquí arriba, es donde más se ve. Y en todas las partes de la roca, donde no haya coral, está atascado de cianobacteria. Les muestro el antes y les estaré subiendo la segunda parte con el después.